Evet arkadaşlar, süpürge koleksiyon videosu olacak bu. Şimdi arkadaşlar bu Anika Bora 4000 Philips Marathon Auto Clean model 9205 2013 ile 12 model Aura Clean Max. Bunu motor değiştirdim. Bir süpürgeyi çalıştırdım. Arkadaşlar tam modellerini merak edenler varsa artık bu kamera çok sıkıntı yapıyor artık. Sinirden çıkabilirim yani. Neyse. Anika'nın motor sesi Philips'ten birebir aynı değil mi arkadaşlar? Yorumlardan bekliyorum. Bir saniye. Evet. Bu kaç model bunu bilmiyorum. Süpürge koleksiyonu bu süpürge. Oğlum ben ne yapıyorum lan? Hop. Bu süper. Neyse. Videolarda görmüşsünüzdür siz zaten bunun motor sesini. Buna bir şeyler oluyor lan. Valla bu kırılırsa evet. Anika Bora 4000 kaç model bilmiyorum. Suyu yutturmamaya dikkat edin. Çünkü suyu direkt alttan atıyor. HEPA filtrenin olduğu yerden atmıyor. Buna kesinlikle su yutturmayın yanlışlıkla. Çok dikkat ederek süpürün bununla. Bununla yapabilirsiniz canım. Ama bunun halı yıkama hortumuyla yapın. Süpürme hortumunun içinde elektrik telleri olduğu için bunu full bozarsınız. Yani hortum da gider, beyni de gider. Her şey gider. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Furkan kardeşime de buradan sesleniyorum. Furkan Şenel diye birisi yazmış bana. Onda Anika Bora, Philips Marathon ve Aura şeylerden meraklısıymış. Bu videoyu ben onun için çektim arkadaşlar. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.